governo aprova o projeto de resolução de doação de veículo motorizado para ser visto com o Sira Nebe exerce um mandato que se tem a rir rua selecionamento ou tem a rir rua tolo. Iha reunião do Conselho Ministro foi na Laisne, governo aprova projeto resolução com a doação veículo motorizada ba Sefi Sukusira nebe exerce o na mandato husi período tinan rihun rua salusinen rihun rua ruanulu resintolo. Doação veículo ne hanesan reconhecimento ba dedicação no empenho husi Sefi Sukusira nebe mandato remata ona iha loron ruanulu resinualu fulang novembro tinan rihun rua ruanulu resintolo ba interesse público. Manifesta ia serviço nebe dedica na fatim ba comunidade local Sira, governo decide atufo título definitivo, veículo motorizada ida ba Sefi Suku ida, nebe remata ona Sira ne mandato ia loron ruanulu resinualu fulang novembro, tinan rihun rua ruanulu resintolu, ka ba Sefi Suku Sira nebe exerce ona mandato husitinan rihun rua sanu resinen, to tinan rihun rua ruanulu resintolu, maibe continua reeleita na fatim. Tamba idade no kondisão motorizada nebe utiliza husi Sefi Suku Sira nebe husi kona Sira nia kargu ia loron ruanulu resinualu fulang novembro tinan rihun rua ruanulu resintolu no hanoin ba kustu reparação ka atu hadia filafali relaciona ho valor patrimonial nebe tun governo decidi halo doação hanesan alternativa ida nebe viável liu. Despesa Sira kona ba registro propriedade veículo motorizada no encargo Sira Selugnian, se responsável husi Sefi Suku antigo Sira nebe sai beneficiário ba doação ne. Adere tu Simenes, bem-vinda Simenes, Ziemen.